râteau, liste civile. Un jour, je descendis dans les caves de l'île. Je vis ce morne enfer. Des fantômes sont là sous terre, dans des chambres. Blêmes, courbés, ployés. Le récit tord leurs membres dans son poignet de fer. Sous ses voûtes en soufre, et leur semble intoxique. L'aveugle en tâtant d'un aboire ostisique, l'eau coule à long ruisseau. Presque enfant à 20 ans, déjà vieillard à 30, vivant chaque jour sans la mort pénétrante, s'infiltrer dans ses eaux. Jamais de feu, la pluie inonde la lucarne, l'œil en ces souterrains où le malheur s'acharne sur vous, ô travailleurs. Près du roi qui tourne et tu files qu'on dévide, vois des larves errer dans la lueur livide, tu soupirailles en pleurs. Misère, l'homme songe en regardant la femme, le père, autour de lui sentant l'angoisse infâme, étreindre la vertu, vois sa fille rentrer sinistre sous la porte, et n'ose, l'œil fixé sur le pain qu'à la porte, lui dire « D'où viens-tu ?» Là dort le désespoir sur son haillon sordide, là, l'avril de la vie, ailleurs tiède et splendide, ressemble au sombre hiver. La Vierge, rose au jour, dans l'ombre est violette. Là, rampe dans l'horreur la maigreur du squelette, la nudité du ver. Là frissonne, plus bas que les égouts des rues, famille de la vie et du jour disparu, des groupes grelottants. Là, comme j'entrais, farouche, aux méduses pareilles, une petite fille à figure vieille, m'a dit, et 18 ans. Là, n'ayant pas de lit, la mère malheureuse, met ses petits enfants dans un trou qu'elle creuse, tremblant comme l'oiseau. Hélas, ces innocents regards de colombe trouvent en arrivant sur la terre une tombe, en place d'un berceau. Cave de l'île, on meurt sous vos plafonds de pierre. J'ai vu, une de ses yeux pleurant sous ma paupière, râler l'aïeul flétri. La fille aux yeux hagards de ses cheveux vêtus, et l'enfant spectre au sein de la mère statue. Oh, Dante Alighieri. C'est de ces douleurs-là que sortent vos richesses. Prince, ces dénuements nourrissent vos largesses. Aux vainqueurs, conquérants. Votre budget ruisselle et suinte à large goutte. Des murs de ces caveaux, des pierres de ces voûtes, du cœur de ces mourants. Sous ce rouage affreux qu'on nomme tyrannie, sous cette vis qui met le fisc hideux génie, de l'aube jusqu'au soir, sans trêve, nuit et jour, dans le siècle où nous sommes, ainsi que des raisins on écrase des hommes, et l'or sort du pressoir. C'est de cette détresse et de ces agonies, de cette ombre, où jamais, dans les âmes ternies, espoir, tu ne vibras. C'est de ces bouches noires pleines d'angoisse amère, c'est de ce sombre amas de père et de mère qui se tordent les bras. Oui, c'est de ce monceau d'indigence terrible que l'îlot en millions, étincelant, horrible, semant l'or en chemin, rampant vers les palais et les apothéoses, sortent, monstres joyeux et couronnés de roses, éteints de sang humain.